Nomor punggung 95, Fitrul Dwi Mustafa. Nomor punggung 2, Agung Manan. Nomor punggung 7, Muhammad Sini Saimima. Nomor punggung 8, Mitsuru Maroka. Nomor punggung 17. Hadirin, kami mohon untuk berdiri. Maka kita menunduk kepala sejenak dan mengirimkan doa untuk almarhum Bapak Abdi Tunggal, legenda PSM Makassar dan mantan pemain timnas Indonesia. Doa kita mulai. Berdoa selesai. Terima kasih. Hadirin, kami silakan untuk duduk kembali. 2 menit. Jatuh, jatuh, ko. Lewat, lewat, lewat. waktu 7 menit. Tambahan waktu 7 menit. Duel.